ладогӀа, главный хьо вуй хӀокхеран? Главный улица мила ву? ТӀаккха хӀо вай урамех матал хилла, десехь улицашкахь иштта хӀумма гулбелла нах буй хьажа воьдуш ву со. Хьажий со? Цига дӀакхайкхина хила там болуш ву. ТӀаккха кхечу улицашкахь иштта вай санна движение яйна, хаза хир дац иштта матал хилча? Да. Цундела воьдуш ву со хьажа. А даим вай юкъа снимать де бохуш, оха бахьана хир бу нах. Хьо хьо вай юкъе хьава реза вуй хьо? Со юкъе Ӏаш ма ву со. Ӏаш ву хьо, а? Хьо хӀокхахь вац со, жимма зертан дехьо ву. Ну, хаза дара, дош иштта хаза йийриг хир ю тхара тешна. ТӀаккха хӀинца до, Черногар болу меттиг яц, цара площадь еш дукха гулделла ду, яамаш охьаекна аьлла. ТӀаккха вайх тера дуй хьажа воьдуш ву со тӀаккха. Мичагахь бара? Ӏийса, хӀара улица хӀинца хазбелла кхин, массо а хӀумаш тойина. Даже дакъо мехаш хьалабовла там бар, барий? Мехаш хьаладойла бара. Да? 3 миллион дехьа долу дакъа иза бархӀ доьхуш ду бара. Дала, тӀаккха чӀогӀа ду. Хьо ца вогӀу соьца, хӀей? Хьайниг дӀадохка даг ди. Хьайниг дӀадохка дӀаваха. Мухьаммад, хьайза вар воной дакъа, хьайниг ду духкуш даг. Цига бай. Охьа вогӀуш вац? Во, ас цхьа телефон ла. И телефон ца лело, это. Иштта вай юьртахьа хӀун ду хьажа дацара, иштта вай юьртахь санна, иштта шен масал эцна нах буй хьажа вогӀу со, иштта яам юуш, дайта гулбелла дацара. ХӀа, сабадила. Иштта вай со. ХӀинца цара перекрёсток хала ю кхузахь, нан дӀахьажа и, ца ваьккхи вай и. ХӀара ду кхузахь, дӀаваха метта, обычно оцу хӀуманах тӀехьа цкъа неӀ хьакхина. ХӀинца кехат ясар яц, дукха шен, префектура, эца светофор дӀаваха. И тохара йолуш хан дика ма хилла, метта хӀинца машинаш дукха йолуш хала гӀуллакх. ХӀинца цхьана дийнахь, хӀинца съёмка даьй. Хаза префектура яза, кехат дӀадаьхьна, светофор дӀа. ХӀинца хьажал, Ӏийса, вайша охьавоьдуш ву. ХӀинца деа-сехьа Ӏаш болчу нахана мел самукъадолу хаьий хьуна вай иштта гича? Хьо хилла-кх зӀамига генахь Ӏаш жимма Ӏилли? ТӀаккха генахь хӀора дийнахь. Хьан хьежа а хьоьжуш, передачка а хьоьжуш, цӀахь болу хийцамаш, массо а гагош, хаза а хуьлу, самукъане а хуьлу. ХӀинца ахь хьалха йина йолу съёмкаш тӀера дӀабахана, белла мел дукха нах бу, мел хаза безам бу бисинчарна хьажа. Ахь жин ца хилла, оцу хенахь телефон цхьа а ма яцара. Я и съёмкаш хир яцара. Дела реза хила хьуна, ахь беш берг, Мухьаммад, боху. Массарна а хир. ХӀара вай гой олу, маьждиг ду, хаза ду, дуй? Маьждиг хаза, хаза, хаза. Ой, тур, массо а шахьарел хаза ю те аьлла хаза. Делахь юха. ХӀинца хӀара перекрёсток ю. Цхьа дика машинаш ма яц кхузахь, хӀора дӀавахаш. Машин марханаш дац, дӀа. Нет, марха дохчу хенахь ма хилар кхузахь дукха. Ӏайхийта. ХӀинца бадар гой хьалхалечух тера яц, хьалхалениг дага йогӀу йогӀу. Хьо меттиг локхара чу снимать йиний ас до локхара. Так, вай хӀинца стенга доьгӀуш ду аьлча, хӀо юьртахь дехьа-сехьа урамашкахьа, хӀинца оха санна хаза урамашкара нах барт болуш, цхьаьний марха доцуш дацара, хаза ца хуьлу, Ӏийса? Хаза хуьлу вай юкъа бертах далийна цо юьртара дехьара-сехьара бераш, да, вовшах кхеташ, хаза яй боккхуш, хаза марха а доцуш. Вот. Хороший пример, заразительный. Да. Значит, и пример эвтара хьайолаелла ю-кх. Ю, Дала мукъ лахь. Значит, эвтара. ДӀагӀур ю, Дала. Дала мукъ лахь. Кхечу бусалба дӀагӀур ю. ХӀинца вай хӀокху урамехь хӀара хӀун урам ю, хьажал цхьа язйина хӀума гой. Название. Догехь Чернов цӀарах улица бу моьтту, догехь дерг. ХӀокху цхьана язбина бац. ХӀинца хьовсур ду вай. Хийца ма хийцина вай. О меттан нах гулбелла, и хӀун ду те хаьий хьуна? Шу хьадогӀий тӀаккха? ХӀинца хьовсур ду-кх вай тӀаккха, хӀун ду кхузахь. ХӀо, тхьажа хӀокху меттахь. Так, вай хуур ду кху меттахь хӀун ду. Ног вахавашин Ӏаш ма бу аша уже. Ай, добре. Забрела, в общем, и до зула ракет, вот то и мигету. Машин. Доги, да, вот. Вот, вот, вот. Люк тӀе ма валла. ХӀун бара? Дика ца хуьлу бая? Бух дӀатасалахь, хьатасалахь. А, Ӏийса, хӀинца вай, хӀинца дуьххьалера ураме хьакхечи вай, кху ураме хьа, дика адамаш гулделла, мовлид доьшуш бу уьш. ТӀаккха вай хӀун ала, вай дара? Делан къинхетам бу, алхьамдулиллахӀ. Марха цхьана стаге дастийча инзаре йоккха яьлла. Вай юкъах беркат даьлла, дуьххьара Делан къинхетам, со шина зерат юкъахь, вай юкъахь дӀадолийра, вай юкъара кегийчу наха аса вовшахкхетта. ХӀинца хӀара Дала мукъалахь даьржа, аса Дала мукъалахь кхечанхьа дӀагӀур ду, дика хӀума ду кхара, Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀехӀой вайшиъ. Кхузахь дукха халкъ ду гулделла. Бакъдерг дийцича, юкъахь зударий бу. Зударий гайта йиш яц, цундела бераш снимать дийр ду кхузахь хӀун ду хьожуш. ТӀаккха. Хаза дуй тахана, хӀей, бераш? Дуй? Марха доцучу хенахь арадевр дуй шу иштта? ТӀаккха цигахь хӀун эр ду аша, ала шайга баьхкича? Марханаш къобал муха до? Марха къобал дойла ала хаьий шуна? ХӀаъ. О, вот. ХӀетал. О. ХӀо ша хаза юьхьарий. Хьажал. ЛадогӀал цкъа, ладогӀа. ЛадогӀа. Бельгехь болчеран марханаш къобал дой аша? Францехь болчеран? Ца до. Францехь болчеран, нохчичеран иццо. Оба. Массери да, хьажа, хьажа. Массери дой. Массери дой, чӀогӀа бераш дой. ХӀокхеран и жо жимачун цӀе хӀун ю? А? ХӀинца цхьа 20 шо даьлча, ма чӀогӀа марха даьстина ша дагадогӀур ду, дуй царна? Дуй? Хьажа, иштта. Мел хаза. Оцу кӀентан цӀе хӀун ю? Ӏабдурахьман, вай мел хаза ву. Ӏабдулла вуй? Мухьаммад. Мухьаммад! Хьажал! Вот Мухьаммад бага тӀехь, вот молодец. А ду тӀаккха цӀе. ЦӀе муха яра хьан? Исра. Фамилия? Розбиев. ТӀаккха хӀе. ТӀаккха муха дара тахана, кхузахь хаза дуй тахана? ТӀаккха хаза массо а цхьаьний охьаховшаш Ӏаш хаза хуьлу, хуьлий? ХӀинца представьте себе, цхьа 20 шо даьлча юха шуна шайга хьовсуш мел хаза хетар ду, хаьий шуна? Массеран марханаш къобал дой аша? Амин. Интересно. О, фамилия? Патахов. Хьо? Абдулзаев. Цу де Патахов ву хьо?